Ampai narekko engka kallolo makkutana ko iya, "Ustaz, melo naje mabbene?" Duang rupa mi tu akkutana, nomoro siddi, engkana dui menre'u. Ko makkeda engkana dui menre'u, lanjutkan perjuangan. Yang kedua, utanai, engka maga wedding yassorongeng? Ha. Tutupi dengan selendang. Nekia adatta idi ripasserangi orowane sibawa makkunraie, nasaba mapahang madeceng ri seseta makkeda, narekko depa napura kawing, depa napura ripannikka, tennia patu orowane makkunraie selibinengeng. Ataukah laki-laki itu belum jadi suami, perempuan itu belum jadi istri, kanja'na ero adatta. Luar biasa. Nekia tabe taperjangka dampeng. Ekkoni toni biasa manjadi masalah. Biasanna tu idi ri tana Ogi. Narekko purani ripakawing, menre'ni burane jempui bainena, biasanna tu engka to nenena mabbici. Biasa engka nenena mabbici. Nabici-bici iro eppona, makkedana, narekko matu purano ripasikarawa, maka eddakko tu tettong. Narekko tettokko matu, eddangi lakkemu, atterrui amputu poppanna. Sehingga napugau tongengngi eppona, purana ripasikarawa, tettongngi lapong makkunrai, naeddangngi lakkenna, naputui poppanna, gangkanna kesi lakkenna keppangngi tama ri baruga. Ini perlu kita buang, tabe taparajangka dampeng, idi makkunraie. Sukmawati, tabe taparjangka dampeng, idi makkunraie, muni tu baga bateta melo tenre-tenre lakketta, asala de tamelo itenre ko lakketta, de gaga anakta. Betul apa betul? Pake pakeang bermerek. Dena elo pake pakeang narekko pakeang-pakeang sempo, aga ji pakeang solita makkokko idi makkunrai. Jilbab lagi masoli makkokkonge. Dena melo pake jokka botting narekko tania jilbab andalang. Aga jilbab andalang makkokko teppungi ki merekna. Nomor sidi LS. Engka wita. Yang kedua, Sisesa. Oh, engka to. Yang ketiga, Armila. Engka mopa Siti. Agero. Dina Sukejo. Jamaah dirahmati Allah. Dule kawan makkadaki pabbalu jika posta siti, tania ka pabbalu. Makkunrai moto beneku. Hah, iyanaro renre lakki ye. Jamaah dirahmati Allah. Matu ki bahas siro makkunrai. Jadi ini urane ada tanggung jawab tadi sudah dibacakan sighat taklik itu. Kewajiban kita itu memberikan nafkah lahir dan batin. Nafkah lahir batin itu secara duit balanca kewajibatta mebbere. Tapi ada juga kewajiban untuk memuaskan secara batin. Yarega tania mallahirengnge. Ampai narekko engka kallolo makkutana ko iya, "Ustaz, melo naje mabbene?" Duang rupa mi tu akkutana, nomoro sidi, engkana dui menre'u. Ko makkeda engkana dui menre'u, lanjutkan perjuangan. Yang kedua, utanai, engka maga wedding yassorongeng? Ha. Iya tu mancaji masalah, engka dui menre degaga wedding yassorongeng. Tapahammo sai, kuasa napahammo wahyu. Aku bahasa taiji. Talliangi beneta kompor gas, napake mannasu, jaji to. Talliangi kulkas, napake taro anre-anre kero, tapi narekko degaga paccas, degaga jaji. Nah, jamaah dirahmati, jadi tabe, kallolo-kallolo, narekko degaga paccas, degaga diassorongeng, abbura-buraki jolo na mabbene. Ya. Tapi alhamdulillah, narekko tangnga-tangnga ya wahyu. Utangnga-tangnga wahyu. Burane bangsana iye, biasanna mawija. Subhanallah. Jadi siap-siap Sukmawati. Kemungkinan besar anakna Sukmawati matu 12. Dena marigaga narekko mega wija. Satu kebanggaan Rasulullah nanti di hari kemudian narekko mega umma'na. Jadi ko engka mopa kesempatan teppu ibu, narekko pole siki kue, macina-cina siki engka anakta, busi. Jadi si, jamaah dirahmati Allah. Jadi kewajiban lagi. Wa min zurriyati Rabbana wa taqabbal du'a. Paponco'mi. Buka nanti Al-Quran, surah Ibrahim ayat 40. Jamaah dirahmati Allah.